Ha'u jurista, ho tinan naruk ona. I ha'u la gosta kuandu sasán la'o la loos. La'o la loos, ha'u sei buka dalan para atu hatene loloos. La'o loos ka la'o la loos. Tanba ne'e mak ha'u dehan seidauk iha rohan. Agora, husi ne'e ba oin, hanesan fundadór ba Fretilin, fundadór ba Falintil, fundadór ba nasaun, ha'u kontente tanba Lú-Olo fó ezemplu ida ke di'ak. Tun husi foho mai, 24 anos, hanesan ohin komandante Lere hatete, han du'ut, han buat sira-ne'e, i han samea mós. I depois sai fali polítiku, agora tolan manduku, tolan elefante. Agora hanesan polítiku, tolan elefante ba buat. Tolan dala rua. Tolan em 2007, agora tolan fali em 2012. Ne'e polítiku. Polítiku tenke iha kabun boot tebes para tolan elefante. Iha ne'e ha'u sei ajuda nafatin Lú-Olo. Se elefante ne'e boot demais, ha'u sei ajuda para ita na'in-rua tolan hamutuk. Tanba importante tebes, ita kuandu dehan hasai kursu de direitu, importante tebes ita atu preokupa ho justisa. Sasán sira la'o tuir lei, la'o tuir konstituisaun, para atu liberta ita-nia povu. Ne'e mak importante. Kuandu la tuir lei, la tuir konstituisaun, entaun ita tenke brani nafatin. Ha'u bele dehan ba kamarada Jenerál Lere, bele konta ho ha'u atu brani nafatin luta ba atu sasán hotu-hotu tuir lei, tuir konstituisaun iha rai. Ami na'in-rua hanesan ida de'it. Ha'u hakarak, ha'u lakohi fó parabéns ba Lú-Olo. Ha'u fó parabéns ba Cidália, tanba ho oan tolu konsege duni ajuda nia kaben atu hasai kursu. Ha'u hatene katak ne'e la fasil. Tempu ona ba Cidália maka sai doutora. Portantu, sorte be Prezidente Lula eleitu ba Prezidente da Repúblika, portantu, bele fó tempu ba Cidália atu estuda, atu tinan tolu ka haat, bele sai mós doutora Cidália Guterres. Kamarada Lu, kamarada Cidália, ita hanesan maun-alin ona, ita sei hamutuk nafatin para atu lori prosesu ne'e ba oin. Obrigadu.